Tamasa amangba pur ajak dangi anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem, DABA Youth Ministry Duncan Fellowship ajanga abener. Tanüba asenoki Tsüngrem tenüngsanga aser pa tenüng sentsüwangshidakja ken kar adenba nung shilem agidi. Iba tekülem aser tetushi tenzüka ni tatsüka asenok den sarasademdi. Hallelujah, Oba Tsüngrem, nai iba temeshi amung ne onok ajak nem anema alibarji taküm tajung moatsüba asoshi ne tenüng asanger, tang nungi tenzüka onoki ne ken adenba ajanga onok shilem agidang Tsüngrem nai len aniang ta sarasademer. Anang aliba mapang onok taküm ajak ne kübok nung bendang sarasademer, saka item ajak nai koda mulung yamji dang sang. Amen. Ken züngdangba 233. Hymn number 233. Ken züngdangba 397. Hymn number 397. 404. Hymn number 404. 159. Hymn number 159. 159. Hymn number 159. Tsüngrem chir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Praise and worship anir youth tem dang adang pelar. Nüngdaker metetepdi. Metsü nungi 23 June, Jari Town Baptist Church nung Father's Call agütsüdaki. Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, Mister Imtiakam, Associate Pastor, aser tiar Reverend parnok pungu oa lir. Sarasadem yardi. Metsü nungi 23, Covenant Baptist Church, Dimapur. Yangi Lingham Preaching Training ta süra takütsüdak lir aser yangji Tali Meren Music Director aser Chungshimanen Mission Director tena arudaki. 31 nungi 34, Children Revival Crusade. Süngratsü arogo nung agidaki yangji Mrs. R. Asüla, Christian Education Minister Director tua tendaki, TR term kar oa tendaki, sarasadem asenoki maneni yardi. Mister N. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, Yaongyimsen Baptist Arogo nung Revival takidak lir, speaker ka ama wagi tendaki ta metetdaktsür. Electrical Fellowship tenüng, fellowship ta abaji takamang yamaji tenzüka aor, taoba küm tashi Brazil ta sürogo. Anungji Semnu ta tenüng agütsür, Semnu Fellowship ta ajatsü, tetezüji aji Remlanu Adokdak, Tanela Chiyongtsü Adokdak ta nüngjalok agütsür. NMM nungi temetettsü ka tazüngertem asoshi, shinok zünger lir parnok atema, mapa kar atema shiti ka yoka lir NMM director nungi. NMM nungi missionary teacher aotsü asoshi, Laos nung aotsüba lir, Brazil aotsüba lir, South India aotsüba lir. Aser shinok iba nungji oner, aji tongtibangsa English teacher atema aotsüba lir. English teacher ji atem nungang tanga country jagi aiben Tsüngrem mapa yaka oteter. Anungji qualification ji degree ji yamai agitsü, bachelor's degree in any field under recognized university ta shia lir. Anungji item degree abernertem jagi aotsü. Aser NMM nung yimya ka lir, agi dang nung yamaji aser, na ya missionary ono nung, ita senji, na ya terabu bushitsüla kümer. Aser parnoki try noktsütsü. Ano karbo ta pei sasa dang, yamaji bushi aor. Anungji, iba courage ya lir ta metetdaktsür. Aser ano missionary onertemji interview ajanga dang aotsü. Anungji July 30 last date agütsür. Temenutiba ka July 30 tashi nungbo agüjang ta shir no. NMM office den shinoki missionary teacher oner, tongwa wagi nenoki contact sarbang ajungtsü ta Reverend Lipok Pongen, Secretary, NMM ajanga metetdaktsür. Asenok evening worship 5baji nungi 6baji ta shiakar, asen tangkanbur anema lir ta shibo, Sunday dang masü, saka evening worship longsoar daktsüner. Idaki ter ta shimai lir. Tirobo metema arur, saka evening worship nungji metema marur ya. Anungji, office mapa malirbo, shiangshibo masürbo, anema dang lirbo, evening worship nunga Tsüngrem külemi metema dang arudaktsüner. Pokpar aonung, Honibar aonung, 5 nungi 6. Aji nenshia metetdaktsür. Arogo official nüngja correction kar ni yamai agütsüner. Lokti kar nung ni oa dendang, Reverend Kika Senior Pastor ta ni program nung amshiangogo. Saka aji aibelen amshiba dang aji. Aser asenok Dimapur arogo nung Senior Pastor ta majar. Asenokbo Pastor, Associate Pastor ta dang ajar. Anungji Reverend Wati Jamir Pastor, Reverend Kika Associate Pastor, Reverend Lima Associate Pastor, Wati Kiju Associate Pastor ta asenok yamaji nüngjaja lir. Anungji asenok system nungji senior ta minoker ta asübaji metetdaktsür. Asenoki tang sarasadem mapang ka kinübaji, ULB election atema sarasadem de. Iba mapang nung, election mapang nung, tamajung tatalokba kecha malitsü? Asenoki sarasadem de. Tamajung tatalokba kecha malitsü? Election ta asüdakji, idakji oda meimlaba tatalokba ika sa lir. Anungji yamala tatalokba malitsü Tsüngrem dang kanga sarasadem de. Tanga sarasademtsü, apok nung kanga sarasadem de. Tsüngremi mulungba lenir moajang ta sarasadem de. Tsüngremi mulungba lenir, nisungi mulungba masü, Tsüngremi mulungba lenir moajang ta asenoki sarasadem de. Külemi dangi iba atemaji sarasademtsü. Idangji ano NMM nung missionary teacher aotsüba atemaji sarasademtsü de. Külemi sarasadem de. O temeshi, temeshi temeranger tulu Kibuba, ne ket nung onok taküm alir. Ne tashi nung onok ya benarur. Tsüngrem, onoki ne dang sarasademer. ULB election atema sarasademer. Lendong timtem, meimchir meimlaba tataloksa li nunga, sitema yokang mano. O Kibuba Tsüngrem, Satan sentong kecha kia tenok tangba tarudaktsü. Mojing mapa kar dang alibang cancel süjang, ibaji samajang. Mojinger mapa kar dang alibang ibaji Kibuba onok ni aginjang. Satan sentong kar dang alibang ibaji indokjang. Aser Kibubai ne Khrista arogoburtem jajatsü lenmang mudonga yanglujang. Aser Kibuba onok asoshi, nai mulungba lenir onok nem moajang. Onoki mulungba masü, saka nai mulungba lenir moajang ta onoki sarasademer. O Tsüngrem ano, Nagaland Missions Movement ader nung, missionary teacher aotsü asoshi, Brazil aotsüba, aser South India aotsüba, Laos ya aotsüba, item missionary teachers tem Kibuba, temulungtepba, tazüngba, mangdang tajung akaba, pei taküm teladak aliba mulungjang nai moajangma. Aser aotsü asoshi sponsor, senotsü lenmangja, Kibubai lapokjang ta sarasademer. O Tsüngrem, na ain tashi ajak madak Kibuba na lir. Alima rangben ne kübok manungker. Ne yimli asoshi nai ne lima azüoka yuner. Aser na metetba nung alima kin ajak turur nem menema lidaktsüner. Ne lima dangi Khrista osang tajung bener aotsü. O Kibuba, nai missionary aotsüburtem moajang ta sarasademer. Kibuba, onok ne dak dang nendaka lir, nai dang nokdakdaktsür. Khrista arogo lokti aotsü. Kibuba, ne tatemba tenang. Na Yisu tenüng nung tiang lur sürma sarasademer, ne mulungba madang sang. Amen. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen tekümtet lungdang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, tenem kolaktemji pa meyong, tzüyimba meyong, kechiaser pai aji yanglu, kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen teyanglur Kibuba madang asenoki apudakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. Tetidang akümtsüba aliba arogo nung sanükeri anir külen, toklang tenzükertem, aser Yisu Khrista zü agi alangzükba pur tem ajak, anogo trok nü tashi asenok ajak yimya balala, meta balala nung, sentsü semoknang, tamajungba tia ajak nungi kümzüker külen, tanü iba temeshi amungnü nung, asen Tsüngrem külemtsü asoshi, yangi kuina ka arua lir, iba denji külemi ano, iba tekülem sentong nung media ajanga shirnoksa tendagi, ano iba denji külemisa ano, ailen jajar kar danga tanü, iba tekülem nung tensema lira bangla, nenok ajak kanga dang pela agizüker, aser ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba sentong lenanitsü asoshi, asen sanükeri, kü nem iba maongka tulu agütsü nung, asen sanüker danga kanga dang pelar, aji oda Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Aji oda tang nungi tenzüker külen, asenoki asen Tsüngrem külemdang, yimya balala nung, shilem agidang, shilem agirtep ajak tanela nung, temoatsü ngua agitettsüsa, asenok ajaki sarasadema mendi ta, ibaji tamasa ayongzüker. Asenoki maneni ano, Tsüngrem tenüngsanga, ken ka tendi, ken kaket nungi, ken züngdangba 16, hymn number 16, O Meyir Jangi Ken Tenang. Choir master ya anir külen, asenok telok ajak külemi noktaker, iba ya Tsüngrem tenüngsanga tendi. Tang nungi tenzüker kechi sentongsa agia aotir, Tsüngremer temoatsü leniba meshia sarasademtsü, Mrs. Akokla dang mepishia asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah. Kotak nung aliba temeshi taküm Tsüngrem, onoki ne nem aküm tetushi ajak agütsür, na kanga dang temeshi aser Kibuba sentsüwangshi menden nung lir, saka Kibuba ozü alima meimchirtemi temenen agi sünger aiben ne sentsüwangshi madongteter, saka Kibuba nai onok ajak tashi maiba metet, alima meimchir temenen agi sünga lir tashi mait ta nai metet nung, onok mokokmimba indang nai masadanger saka ne temoatsü agi onok kümzüka arishi moaja aniba asoshi, Yisu ne nem tenüngsang tushi tulu agütsür. Kibuba nai anema toktsüba arishi moatsüba aser Tsüngrem meimba shisatsü ngur ngua, onoki ne dak amangertem tanü iba temeshi telaki dangi nisung koi nanga idaktsüogo, Oba onoki ne tenüng asanger ni, Kibuba onok tashi mait agi sünga liaka nai tatok agütsür, yangi onok ajemalua ne o angatsü asoshi, Oba nai onok taküm meshitetjang. Kibuba atianu aika tekülemi arunaka, temangshi nung mokokmi bener, shisa bulu süda ipten nung nünga mejanga lirko. Oba nai parnok ajak nem tanela shi ajunga nung, tesünep agüjang mano ta Yisu ne dang taochi meshitsür. Kibuba tanü temeshi amungnü alima ajunga nung Kibuba, ne temeshi ki lapoka na külemdang, temenen tebenjatsübai kecha timtem magütsü saka, tanela temeshi ain agi semdanga, amangba purtem, tanela tekümtet tejangja o angazüker, temoatsü nguteta senshitsüsa, tekülemer ajunga, jaka ajunga nung, Kibuba nai mapa inyakang. Kibur Tsüngrem talisa tanü, ozü taba nung aliba chirnur kinunger tianutem, India lima tesem balala nung, alima balala nung, chirnurtem, aser tazünger koi nanga mesüra bangla mapa inyakertem, aser turning agirtem balala jaka nung proksa lirko, ozü taba chirtem ajunga, tamajungba tia nungi nai kümzüka yujang ni ta Yisu ne dang taochi meshir. O tematiba kodang nung aliba Tsüngrem, tanü alima putu tamajung ka nung, alima tesem balala nung Christian purtem rishikangshiba onoki angur. Kibuba Tsüngrem, onoki wagi parnok meyartet saka, sarasadem tashi tulu, tzü matenang otepa, ali tulung tashi tutepa, Kibuba sarasadem tashi agi onoki parnok asoshia, Kibuba tekümzükba tashi meshia sarasademtsür. Kibuba Yisu talisa tanü, ozü Naga lima natural calamities ajak nungi nai onok kümzüker. Kibuba tzü metsüng lendong nungi, earthquake lendong nungi, mesüra bangla tamajungba tia lendong ajak nungi onok kümzüker. Aser tesünep nung yutsür, ozü Naga nunger yang na sendoker shi, nai onok mesendoker, ne temoatsü agi onok kümzüka yutsüba asoshi, ne tenüng asanger, reprangdanger bangla, alima tesem balala nung war agi, nübur jenti dang timtem dagi, Kibuba Tsüngrem, chirnur ajunga tepseta indoker, aser ano tzü tajung jenti samar, temulung zürep nung shisa bulu tia nung lir, apenso shi maka, aja jemsü maka, timtema tejinok dak maka nemlirtem, Oba nai ngua lirko. Parnoka Kibuba Tsüngrem, tia tamajungba nungi kümzüka yujang ni ta Yisu ne dang taochi meshitsür. O tematiba kodang nung aliba Tsüngrem, talisa tanü ozü Naga nungertem temenen tongpang nung Kibuba Tsüngrem onok mokokteti, ajak temenen lenmang nung jajadagi, yazü aor jenti dang sünga kümogo, rakzü raktemer jenti dang sünga kümogo, kati ka ashioktsütepa, aser talisa dang ULB election nunga nüburtem koda sen lema tai menar, yi jenti dang chima ngasangatema, raratepa rongsen meshia jajaba, ozü Christian lima saka, Kibuba onoki na maksütsürko, ozü Naga nunger ibelemba asoshia, nai tatok agüjang, nisung shia nem tangatetba shisatsü nai moajang. Talisa Kibuba Tsüngrem, ozü taba arogo, nai tesüngmangtsü meimba aochiba arogo ka lir. Oba taba nung aliba, nütsüng nübur ajunga nem, Tsüngrem temeim taochi angateta kümdakjang. Taba kübok, kechi amangba purtem, sentong lirtem ajak nung onoki tashi anga nidaktsü. Kibuba amangba pur ajak mulungjang nung jembiang. Ozü taba arogo nung, temenen mojingi yimsü masütsü. Kibuba mojingi langka danga iba arogo dangi maksü court koda masüba lendong benarutsü sa lir, item ajak nungja nai kümzüker, ozü taba arogo, tanela nung aoba arogo ka südakjang mano ta ne dang taochi meshir. Kibuba Yisu, talisa ozü taba kübok, tsüburtem, tansüdangburtem, aika sentepi arunaka tashi maitba, ipten dong nung nüksema mejanger, ozü arogo asoshi, nübur asoshi sarasademtsür tsüburtem jenti dang lir, parnok nem nai tashi tasen moajang. Kibur Yisu, talisa tanü iba tekülem kidang, Kibuba onok ajak mokremer mendang, onok meimprongba shisatsü, temulungjang nung ani mesüngtetdaktsüba, kibong tebilemtsü, chirnur tebilemtsü, mesüra bangla pei court, shisa bulu court kar mener, bener yangi, Kibuba ne o mangatettsüsa, meimprongdaktsüba langka dang lir, iba nunga nai Kibuba onok kümzükang, temangshi nung mokok meim bener ayako dena mena lir nem Kibubai tesüneba agüjang. Kibuba tanü sentong nung shirnoki sa shilem agitsüba lir. Tanela nung nai ajungketang mano, ajak temoatsü angutsü. temeshi kotak tenyar loki, nai iba ki meketbanger, tanela ai nung iba sentong odakjangma. Talisa shibai ne o saka mentsüba, Kibuba mena lir, nai pa taküm ajungkodang, tanela o agütsüdang, temeshi oji ozü tenarong nung anguoka, onok ajak temoatsü ngur iba kibong nung ya otsü ner yang, temenen sentong langka dang iba tekülem dangi arutsü lir iba nung ya kümzüker, Kibuba tanela temeshi tatemba iba sentong ajak nung, Kibuba takok nung ania na, onok temoatsü südakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer saka oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Nisung shia kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang, saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pela shishia agütsüba meimer. Tang asenok nem, Tsüngremi lenmang balala nungi moatsüba, tenla, moatsüba nungi tenla balala bendenba mapangji agidi, aser iba mapa inyaktsü asoshi Reverend Kika Jamir, pa dang asüngdanger. Asenok tetsüloki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 155. Hymn number 155. Asenok ajak noktaka lidang, ni Tsüngrem dang tenüngsang agüja sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne mulungsü, nai mulungba angateta amang pabur koikati, ter shilem temoatsü tela, tepela tela, takok tela, oda alima nung, anüng kübok nai moatsübatem ajak nungi tela kechisa bener arogo. Tetelartem ajak Kibubai ano talidang tadang telatettsüsa moajangma. Shiri alu telatsü asoshi mejangjai rata mata ne temeim memeteti ali. Telatsüsa nai parnok mulungjang kishi lapokjang. Tela muluk tonga parnok taküm arutsü, iba temeshi tela kidangi na külemi arutsü nai yariang. Tanü Kibuba item tela, taküm tela, teka tela, temulungjang tekülemba tela, koikati iba tela muluk nung inoktsüogo. O Tsüngrem, ne yimli asoshi ano talizüi na kümdakjang. Na temoatsüba Tsüngrem, Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, ozü tebu Tsüngrem, teti tatem maka, na temoatsüba süangma. Tanü, ne tela daki, item ajak bener arudang, ne Tanela Temeshi aina meshitetjang. Aser ne yimli tuluba inyaktsü asoshi, nai item rongsentem kümzüka tokjangma. Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademer, ne mulungba madang sang. Amen. Atangji, tekülem nung, asen Tsüngrem tenüngsanga ken atentsüji kanga dang tongtibang, aji oda, tang iba mapang nung, ken tajung ka atentsü asoshi, asen choir nem mapang agütsür. Tang mapang nung, tekülemertem ajak dangi, Tsüngrem osang bener arutsü, Reverend Aiwati Jamir, Pastor, tang pa nem iba mapang agütsür. Temeim menden, akümtsüba aliba sanüker, aser Khrista dak amangba purtem kuinaka, tanüba iba tekülem kilempok nung arua lir, nenok ajak dangi, asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba benarur, aser Tsüngrem o ka dangi asenok meyiptsü. Tsüngremi maongka agütsü nung, Tsüngrem o nung ya asenok ajak temoatsü angutsü, sarasadema amentsü, ibaji ayongzüker. Tanüba asenok sentong anir, kar asoshi tasen asütsü akok, ni pa indang tera shiner, Mister Wati Longkumer, pa Changki nunger, aser lanua school aser college asüngba mapang nung, asen DABA nung ya lanur nung kanga dang active sa tenzüka lir külen, tesayur post ngur yimdak oa agi tesayur inyaka liasü, aser Dimapur arur küm asem pezü ka aji idaki arua agi settle sa lir, aser arogo nung kanga dang yimdak aliba mapang nung aser yangi arua odang kanga dang Tsüngrem meteta aser Tsüngrem tenzükba nung kinungtsü tenarong lai kanga dang tongpui ya tenzükba kibong ka lir. Ni Changki yimdak youth director küm ka inyakba mapang nung pa youth president liasü, taser kena külemi inyaker senshiba aji mulungra tanü kena külemi noktaker, aser parnok ama kibong ka asen arogo nung aruki lisembaji temoatsü ta bilemer, aser tanü iba maongka agitsü agizükba asoshia kanga dang pelaba nungjemba dang aji shisemer. Asenok taküm arogo omen sarasadem ta agüja lir. Aser iba sarasadem dak sendakba nung sanükertemi aser tesayurtemi asenok nem sarasademba ina onok tapu balala asenok nem aji tangatetba agüja, aser sarasadem nung asenok tali tajungba küma kümdaktsütsü asoshi tesayuba aika dang asenok nem agüja arudagi. Tanü ya ni tanga onok ka benarutsü ta bilem saka ano ta sarasadem indangji asenok den jembitsü kü mulungjang nung kanga dang ajungshi nungji, ya Tsüngremi ya shidaktsüner südi ta asüba tangatetba nung ni sarasadem dak sendakba o kar asenok den benaruki lemsateptsü ta süner. Tsüngremi ne sarasadem melangzü ama, na ya aji kenkenbo ajangshia lir asü masü. Ajangshia lira bangla, nai sarasademer saka ne sarasadem to melangzür ta nai bilemer. Aser nai ibaji ajangshia lira bangla, aji ne kechai ajangshir masü aji. Yisu Khrista dak amangba tamangertem asoshia ajaki iba tajangshibaji ajangshidar. Aser ni kü tajangshiba aika rongnung, tajangshiba ka ni yangi tanü asenok den lemsateper. 16 May 2012, 16 May 2012, anep anüngdang ka, Nikos Hospital nung, jabaso sür, jabaso tashidak agi, kanga dang tulu agi shiranga, kü kinungtsü kena, tena kecha idakji toktsür külen, hospital nung adok agi ambunger asünungji, kidangi oset kar abentsü asoshi, aser jala na ta metemer ka kidang toktsür adok asünungji, tena ta aji ken achirutsü ta asür külen, aji tena achirutsü atema chips ishika lia bener külen kidangi kenai. Aser kidangi yir ki tonger lia, ni ano jala na achiru maodang, kü dangi telephone call ka aru. Aser iba telephone call ji agizük nung, kü dang obala to tang süogo ta osang ashi. Jabaso sür, tashidak tulu agi shiranger joko Nikos Hospital nung anogo 17buba amunger. Aser pa NICU nungi alur külen anogo 2 dang. Tashidak ajungtsü aser majungtsür kanga dang rata aliba mapang ajung nung. Aser nung ibaji dang masü saka kodang ang iba hospital nungjagi discharge asütsü aja memetet aji. Iba mapang ka nung, iba tatalokbaji atalok. Kübu shirang tenzüker külen, kinungertembo ajak aji kidang yimdak wor külen kübu denji yaritepa lir. Saka nibo motet nung ni Tsüngrem dang sarasadem. Aser Tsüngrem dang ashibaji, Oba, ni kübu mesüi lia achirnera, ni pa dang ni na meimera ta shiner. Aser pai onok asoshi tatishitsü taküm yutsüba atema kanga pelara ta ni shiner. Saka jabaso shiranga toktsür ni moteter. Anungji yimli bilema onok hospital nungi kidangi mao tashi kübu mesüi tokjang. Obala taküm lia ni achirnera ta ni Tsüngrem dang kendang masü, saka kanga dang aiben ni Tsüngrem dang sarasadem. Saka ni ya kinüba ama kü sarasadem Tsüngremi melangzü aji. Ni ya kinüba ama telangzüba magütsü. Tsüngremi kü sarasadem mangashi ta ni bilem. Tsüngremi kü sarasadem ya melangzüra ta ni kanga dang jashia bilem aji. Saka aji Tsüngremi melangzüba masü. Saka lenmang balaka nung, Tsüngremer sentong tajungba ka asoshi, Tsüngremi ni aser ozü kibong asoshi inyaktsürba liasü ta ni angateta aru. Ibala tajangshibaji mesüka laishiba nung züngdangra bangla, teaching lai nunga ibala otsü aika dang asenoki angutsü. Yob sarasadem melangzüba asenoki meteta lir, Yob kaket züngra bangla idakji asenoki angutsü. Ano Tsüngrem mulungjang mesükba, after God's own heart ta shiba tangaja David, pa ya ibala tajangshiba aika dang ajangshia lir. Jabaso shiang anepjang ta pai kanga dang lumia sarasadem, saka jabaso süa adok. Ano aji dang masü, saka Tenüngsang Ken 13 tekong 1 nungji kodang reprangdangdir, yamai shia lir, O Kibuba, kobi ka nai ni teti asoshi sendoktsü. Tsüngremi sendok ta bilem ako Davidi. Kobi ka nai ne tejak kü dak nungi meyiptsü. Tsüngremi pa dak repranga malia ta pai bilem aji. Tsüngremi pa toktsüogo, aser pa dang Tsüngremi mangara ta Davidi bilem. David taküm nunga ibala tajangshibaji aika dang liasü. Ano, teaching lai nung Habakuk tapu 1 tekong 2 nungji kodang reprangdangdir, Habakuk ainkar ya yamai oren ka shia lir. Pai shibaji, Kibuba, kobi ka ni ayimtentsü saka nai mangashitsü. Ni ne dang kobi ka sarasademer saka melangzü nai toktsü, kechiba melangzür. Habakuki Tsüngrem dang rasaba. Laishiba tatalokbatem aika nung sarasadem melangzü ama saka melangzübo masü. Sarasadem melangzü ama bilemer, saka aji melangzübo masü saka lenmang balaka nung Tsüngremi langzüba aser Tsüngremi ibala fulfillment agütsüba indang asenoki shia angutsü. Anungji Tsüngrem chiri sarasademba ya Tsüngremi langzür. Asenoki iba mapang nungji mangateter dang ashi, nai asüngdangba idangjisa magütsüji nai melangzür ta bilemer, ni melangzür ta bilemer dang ashi, Tsüngremi lenmang balala nungi asenok nem telangzüba agütsür. Anungji asen sarasadem, Tsüngrem chir chichiba, Tsüngrem chiri. Aser shinoki Tsüngrem dak tamang agi, Tsüngrem den shitakba temulungjang ajunga agi sarasademer, item sarasademjibo lenmang balala nungi Tsüngremi asenok dang langzür. Saka ano kar sarasadembo Tsüngremi melangzür. Tsüngremi melangzüba sarasadem kar lir. Süra kechiba Tsüngremi sarasademji melangzü toktsür. Iba indang asenoki bushidangra bangla, kuli aika dang angutsü, aser item melangzüba sarasadem, ne sarasadem, kü sarasadem melangzübaji kechiba melangzür, iba kuli kar ni tanap asenok den bena aruki, külemi shisadangtsü asoshi lemsatemer. Mezüngbuba nung, kanga dang tetsübutsü ochi o ka laishiba nung asenoki angubaji, aikati Yisu Khrista dak parnok kümzüka mali sür nung kümzüka lir ama bilemer. Shitakba Khrista achiruba do taküm nung ajangshia maka. Aser shitakba kümzükba tekümtet anguba do taküm nung ajangshia maka sür nung kümzüka lir ama bilemer. Aji lenunga ko asenok tamangertem asoshi. Aser kar yamaji bilemer. Yisu Khristai item dangji fake believers, Yazü tamangertem ta asüba jembiba asenoki angutsü. Aser itemji Yisu Khristai war na asüba laishiba nung asenoki angur. Mati tapu 7 tukong 21 nung item indang jembiba nung yamai ka shia lir. Kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shiai, kotak yimli aitsü makok ta asür. Tamanger ama bilemer Christian kibong nung asünungji, aser Christian ka ama asenok alima nung asünungji, shitakba Tsüngremjir ka ama asenoki bilemer. Saka we are not. Kümzüka mali sür nung kümzüka lir ama bilemba tamangertem aika dang lir. Item nisungtem ya, tasüba anogo nungi, na Christian kibong nung asü asünungji, tasüba anogo nungi arogo nung ina adoba nübu ka asütsü akok. Aser iba yongji kümzüka lir ta bilemba asütsü akok. Mesüra bangla item nüburtemji theological questions na, item indang telangzüba ajak angateta bena yur aliba taküm ka asütsü akok. Mesüra bangla tekülem ajak nung metitemi dang atenba taküm ka asütsü akok. Arogo nung shilem tajung agirtem, arogo züngsem tajung asütsü akok. Tamang nungbo Khristanen junga ainba tajangshiba maka sür nung, arogo nungbo shilem tajung agiteter ta asüba. Mesüra bangla tamang nungbo Khristan tajung ka ama lia sayutsü akokba tamanger asütsü akok, saka chichiba nungbo Tsüngrem dak chichia mamanger. Khrista agizükba tajangshiba maka, chichiba nung Tsüngrem den tesendaktep ayutsü memulunger, pei linüba ama dang aliba, itemji asütsü akok. Item nübur dangji angatsübo Tsüngrem asoshi sentsü masü ta sür. Shitakba Tsüngrem chir ka mekümtetba, aser Tsüngrem achirua taküm nung, Khrista achirua, shitakba mamangtetba tamanger. Item dang langzütsübajibo Tsüngrem asoshi sentsü masü. Pa magizükertem dang angatsü asoshi, Tsüngrem nem madak Tsüngrem, Kibur nem madak Kibur aser ni kümzüksang ta, taküm nung Khrista agizüktsü memulungba nüburtem dang angatsü asoshibo pa sentsütsü mali ta sür. Ne sarasadem ajanga, Tsüngrem tali angatettsü tejangraba ne dak melira bangla, aser na Tsüngrem chir akümba nai mejangjai lira bangla, Khrista den asen tesendaktepji ken shisadangtsü nüngdak ta bilemer. Sarasadem nung jangrabangrabaji, tamanger ka Tsüngrem den tamang tesendaktep yinzüji. Na temenen nungi tatok ngur Khrista akaba jangjar lira bangla, ne sarasadem takümji tashi ita alitsü, aser ne sarasademji Tsüngremi angashitsü, aser ne sarasademji Tsüngremi langzütsü. Anungji temenen tatok ngur Khrista akaba takümji asenok asü masü. Temenen nungi tatok anguba tajangshiba asen taküm nung lir asü masü. Aser shitakba Tsüngrem chir ka na aküm asü masü. Na kümzükba nai metet asü memetet, ibaji asenok asoshi kanga dang tongtibang. Temenen tatok akaba aser Khrista akartemi sarasademba Tsüngremi mangashi aser Tsüngremi melangzü kodanga meyipa meyoktsü. Saka asen sarasadem melangzüba kuli kaji, asenok Khrista makaba aser chichiba tamanger mesütetbaji lir ta sür. Tenüng agi arogo nung mozüng sen tajung asütsü akok, sempet tajung asünungji shilem tajung agitettsü akok, saka sa asenok taküm nung Khrista makaba taküm süra bangla, aser chichiba tamanger mesüteti lira bangla, asen sarasademji Tsüngremi mangashira ta sür. Tanabuba nung, asen sarasadem melangzüba kuli kaji, Tsüngrem dak asenoki tamang makatetba, our lack of faith. Asenoki Tsüngrem dak tamang makatetba, iba sarasademji Tsüngremi melangzüra ta sür. Tanabuba Korinth tapu 13, tukong 5 nung yamai shia lir, nenok tamang nung aliasü mali, nenok sasa tendangang ta shia lir. Tamang nung aliasü mali, nenok sasa tendangang. Tamang makatetba sarasademjibo, sarasadem masü aji. Na? Tsüngrem dangi sarasademba masü. Saka jibo, pei sasai pei den jembiba ka dang mesü ka ta sür. Asenoki metettsüla, tamang meteni Tsüngrem peladaktsütsü makoktsü. Khrista dak tamang makai, Tsüngrem chir ka ama, pai kümzükba nübur ka ama, pa dak tamang makara bangla, asenoki Tsüngrem peladaktsütsü makokja ta sür. Ibri tapu 11 tokong 6 nung yamai shir. Aser tamang meteni Tsüngrem mulungchidaktsütsü makok, kechiyong shibai Tsüngrem dangi arudir, pai Tsüngrem lir ta, aser pa bushirtem nem tajangzük agütsüba lir ta amangtsüla. Amangtsübaji kanga tongtibang. Nai amang nungdang, ne dak nai amangbaji ataloktsü aji. Tamang akartemi dang, Tsüngrem dangi arur. Aser tamang ajanga dang, sarasadembajia Tsüngrem tonga otetra ta sür. Tsüngrem lir ta, Tsüngremi dang tajangzük agütsüra ta, pa dak amanga sarasademba nungji dang takok lir. Nai Tsüngrem dak mamangi nai sarasademo sarasademer saka ya Tsüngremi mangashitsü akok ako, Tsüngremi melangzütsü akok nung aser ni mishiyonga mangutsü akok nung ta. Iba tamang makaba sarasademjibo kodanga tashi mai ta sür. Aser iba jagibo Tsüngrem tonga motetra ta sür. Pa dak amanga sarasademba nungji dang takok lir saka tamang makatetba sarasadem jagibo Tsüngrem tonga kodanga motetra ta sür. Yakob tapu 1, tokong 6 nungi 8 tashi nungji ni yamai azünger, saka merendaki amanga pai meshidakjang. Kechiaser shibai arendaker pa mopung nung temaleni ona atuba tzüyim tzüsem ka ama lir. Kechiyong ibala nisungi Kibuba nungi langka angutsü ta tebilem. Pa temulung ana atemba nisung pei yimya ajak nung mesüngjem ta idaki shia lir. Tamang makatetba nübur indang iba laishiba jagi jembir aji. Tamang makatetra bangla, Tsüngrem nungi kecha mangutsü. Tetezü, Tsüngremi aseni meshiba kecha grant masütsü mangashitsü ta sür. Shinoki sarasademdang, tebang o agi ka jembir, saka temulungjang nungbo tanga bilema sarasademer, ibaji tamang makatetba sarasadem. Asen lai nungji ashir, ibala nisungi Kibuba nungi langka angutsü ta tebilem. Tetezü Tsüngremi iba sarasademji melangzüja ta sür. Kecha mangutsü. Ibaji langzüja ta tebilem ta sür. Sarasadembo aser, saka arendaker, tangshi aruba ama, langzütsü asü melangzütsü do. Mesüra bangla timla maka. Tsüngremi langzütsü asü melangzütsü ta bilemer, ibaji tamang makatetba sarasadem. Ano tangar dang chunger ta sayutsü asoshi dang sarasademra bangla, ajia tamang matenba sarasadem kechiaser ajibo Tsüngrem dang masü. Tsüngrem dak tamang agi masü. Saka tangari koma ashitsü ta tangar dang sayutsü asoshi sarasademba dang ta sür. Anungji ibala yimya nungji masü, kodaker tebu Tsüngrem dak rangloker, Tsüngrem aser pa tenangzükba o dak tamang yur külen, temulungjang ajak agi tenok tenoka tamang agi sarasademtsüla. Ibaji dang Tsüngremi langzür. Saka tamang makatetra bangla, tamang makaba sarasademjibo anogo peyonga nai sarasademtsü akok, lumia sarasademtsü akok saka tamang makai sarasademra bangla, iba tamang makaba sarasademjibo Tsüngremi melangzüra ta sür. Tasembuba nung, asen sarasademba melangzüba kuli kaji. Kodang asenoki Tsüngrem aser Tsüngrem o tsütsü tesülen shitsür, aser kodang asenoki temenen mapa nung temenen inyaka alir, idangji Tsüngremi asen sarasadem melangzüra ta sür. Külen nungi temenen mapa nung süda yo. Asen temenen mapa nung inyaka lir saka Tsüngrem dang sarasademer, na iba temenen nung südaka ali tashi, Tsüngremi ne sarasadem melangzüra ta sür. Chirnuri tashi mangadang tsürabur kanga jashiba ama, Tsüngrem chirtemi temenen menadang, temenen nung alidang, aser temenen mapa inyakdang, Tsüngrema kanga dang jashira ta sür. Kechiaser iba temenen nungji mesamadaktsütsü asoshi, pai pa taküm bendanga agütsü. Aser iba taküm bendanga agütsüba jagi temenen nung jagi pila alitsüba tashi ka asenok nem agüja lir sünung. Asenoki tashi mangai odang temenen nungji alir. Anungji Tsüngremji ashir. Anungji asenoki kodang temenen nung südaka lidir, Tsüngrem tsütsü tesülen shitsür, kodang asenoki temenen nung südaka temenen mapa inyaka lidir, Tsüngremji ashir aser Tsüngremi asen sarasadem melangzür ta asür. Tenüngsang Ken, 66 tokong 18 nung, ni kü mulung nung temenen sapu asübo, Kibubai kü dang mangala ta shia lir. Temenen sapu asübo Kibubai kü dang mangala, Davidi pa tajang shiba jembir. Asen temenen jagi Tsüngremer attitude ji melenshidaktsür ta asür. Tsüngremji temeim Tsüngrem. Saka temenen nung lira bangla Tsüngremi mepelaraji, jashiraji Tsüngremji. Temenen nung alibaji Tsüngrem dang memeimba. Tsüngrem dang memeimba temaitsü kechiaser Tsüngrem dang nungi temeim, temenenji temeimba asüba kiang temenen nungji aliraji. Temenen sapu asübo Kibuba kü dang mangala. Tetezü, asen temenen ajanga Tsüngrem nungi asenok piladaktsür, aser iba jagi Tsüngrem tsütsü asen sarasademji nokdanger ta asür. Abijemtsü Shin tapu 8 tokong 13 nung, Kibuba tsübubai temenen sempar. Shirnoki Kibuba küm tsübur. Shirnoki Kibuba meimer, item jagibo temenen sempar. Saka memeimba ajanga jidang temenen nungji südaka temenen mapaji inyaker anungji idakji Tsüngrem mepelar. Aser item sarasademjibo Tsüngremi mangashi. Temenen nung aliba, aser temenen inyakbaji Tsüngrem metsübuba, aser Tsüngrem nungi pila aliba temaitsü, aser item temenen nung alir sarasademjibo Tsüngremi melangzür. Anungji Tsüngremi sarasadem melangzüba kuli kaji, asenoki temenen nung südaka lira bangla Tsüngremi asen sarasadem melangzür. Abijemtsü Shin tapu 28 tokong 9 nungji yamai shilir. Shibai ozüng angaba nungi pei narong meyiper, pa sarasademjia tesembatsü. Tetezü, shirnoki Tsüngrem tsütsü tesülen shitsür, Tsüngrem ozüng angaba nungi shirnoki meyipa aor, aser temenen benshir, parnok sarasademji tesembatsü ta asür. Tesembatsü ta asürji, iba tesembatsü sarasadembajibo melangzütsüji Tsüngremi. Anungji asenok sarasadem melangzüba kuli kaji, asenoki Tsüngrem aser Tsüngrem o tsütsü tesülen shitsüba, aser temenen nung alibaji asütsü. Tsüngrem nungi atsüngzüka aor, aser alimashi jangraba nung, na kümzükbaji nai ajangshi alitsü akok saka na Tsüngrem nungi atsüngzüka aor, joko la chi alimashi jangraba nung dang na lira bangla, iba nung ali tashi, iba nung jagi meyipa Tsüngrem dangi maru tashi, Tsüngremi ne sarasademji melangzür ta asür. Pezübuba nung, asen sasai junga lir ta bilema sayua sarasademba. Prideful prayer. Ibaji Tsüngremi melangzür ta shiner. Osang tajung kaket Luk tapu 18, tokong 9 nungi 14 tashi nungji züngdangra bangla, idakji Pharisi nisung ka aser alimelen sarur ka tena sarasademba indang o intepba ka Yisui jembiba zülua asenoki angutsü. Aser idakji Pharisi nungba sarasademji, pai pa sasa paji tanela nung tintet, ajak tapensa, tangar dang nungi pa tajungba ta bilema sarasademba indang idakji zülua angutsü. Pai yamai sarasadema lir. O Tsüngrem, tangar nisungtem, oda rongsen, rakzük raktemertem, ochi mashirtem, nüktabangdartem mesüra, ibala alimelen sarur ka ama ni masü nungji, ni ne tenüng asanger. Tangar dang nungi ni tajungba südaktsüba atema, ni ne tenüng asanger ta asür oji. Ano pai inyakba kar idaki shia lir, ni hopta nung anaben tashi lumir, ni anguba ajak nungi ter shilem shidak agütsür. Na? Kanga dang tiaksanga pa inyakba nungji Tsüngrem dangi aruba. Pharisi nungba yagi Tsüngrem taochi dak rangloker, aser pa temeim dak rangloker, sarasadema Tsüngrem dangi aru masü. Saka pai pa mapa tajung dak rangloker, tangar dang nungi pa tajungba asübaji dang bushia Tsüngrem dangi arua sarasadem. Saka asenoki Laishiba nungji kodanger belangdir asenok asoshi tangazüktsükaji, asen ajungba züngdanga, pa dang shia arubajibo na tiaksanga, ni yamaji inyakteter, nibo yamaji inyaktar. Ibala tiak asüngba sarasadem Tsüngremi ibajibo makiner. Tsüngremibo asenok ajaki metetba ama ajemaluba mulungjang, tila kümtetba mulungjang, shinoki Tsüngrem taochi nüngdaka bilemer, item nemji dang Tsüngremibo temoatsü agütsür. Aser itemji dang Tsüngremibo akiner ta sür. Ali melen sarusang sarasademji kanga dang very simple, aser idaki kanga dang asenok asoshi tangazüktsü aika dang lir. Pai sarasadembaji Luk tapu 8 tokong 13 nungji, O Tsüngrem, ni temenen nisung ka. Kü dang aochiang. Pa sarasademji ibaji dang liasü. Aser ibaji kanga dang complete, meimchir kati Tsüngrem dang ashitsüba sarasademji ibaji aji tapensa kaji. Ibala tangatetba aser tila kümtetba sarasademji Tsüngremi anganer. Aser ibaji Tsüngremi angashir. Aser item dangji Tsüngremi langzür. Yisu Khristai o indeba tatembang nungji anga alirtem asoshi, lokti shinok liasü parnok asoshi tongtibang tangatetba ka agütsübaji, nüburtemi koda kina kata akümtsübua temeshi nisung ta repranga aliba nisungtem asang, aser kanga dang junga aliba ta repranga aliba nisungtemji asang, sarasadem nung ibala noksaji bener Tsüngrem dangi arura bangla, Tsüngrem dang ibajibo tagizüktettsü masü. Saka lokti chinokba taküm ka asütsü akok, mezüngshiba taküm ka asütsü akok, saka shinoki ajemalua tila küma Tsüngrem dangi arur, itemji dang Tsüngremibo agizükra ta asüba tesayuba ka agütsüba asenoki angutsü. Luk tapu 8 tokong 14, 15 nungji yamai shia lir. Kechiaser shibaisa pei sasa olutir, pa tila akümtsü, saka shibaisa pei sasa ajemalutir, pa olutsütsü ta sür. Ajemalua tila küma, Tsüngrem tsüngdangi aji anak mezüa shinoki arur, parnokji dang olutsütsüba Tsüngremer tenangzükba lir. Anungji ajemalua tila küma Tsüngrem dangi aruba sarasademji Tsüngremi angashir aser pai langzür. Saka asü küma pei ajungzüngshia Tsüngrem dangi arura bangla, ibala sarasademjibo Tsüngremi magizükra ta sür. Tatemsa pungububa nung, kenken Tsüngremer tazükba ajangshidaktsüdang, asen sarasadem Tsüngremi melangzür. Kenken asenoki we are experiencing God's discipline. Tsüngremi asenok kenken discipline asür. Aser asenok azüktsü meranger, idangji Tsüngremi asen sarasademji melangzür ta sür. Tsüngremji asen kodaker tebu aji asenoki meteta lir. Anungji paji asen tebu ka ama tebu temeim tazükba mapang balala nung asenoki ajangshir. Alimar tebui chirnurtem azükba mapang ajangshiba ama, Tsüngrem tebu, tebu Tsüngrem, kodaker tebu jagia asenok pa chirnemji azüker ta sür. Tsüngrem temeim tazükba ajangshidangji shibai metet, nai akinüba aser nai asüngdangba ama telangzübaji kenken mangutsü akok, makashi odang toktsütsü akok. Iba mapang Tsüngrem tebu temeim jagi asen temenen asoshi azükra asütsü akok. Asen tashi mangaba kar asoshi, mesüra bangla asenoki menaba temenen kar asoshi, asenokji realize südaktsütsü asoshi azükra asütsü akok. Mesüra bangla asen mulungjang nung kechi lir aji tendangra asütsü akok. Mesüra bangla pa tali bushidaktsütsü asoshi, asenok aji, asenok sasai pa bushia arudaktsütsü asoshi odang ken toktsür asütsü akok aji. Item ajakji ajangshidakja, aseni akinüba ama, asen sarasadem melangzüba mapang nungjia, pa tashi tait aser pa taoji teka agi asenok mechoki teti ajak nungji asenok indaktsür. Anungji Tsüngremi na azüktsü asoshi, kenkenbo ne sarasadem melangzü odang yutsüra ta sür. Asen Tsüngremi ne sarasadem melangzüba mapang nungji, na ano tali pa bushia arudaktsütsü asoshi, taküm tali reprangshidaktsütsü asoshi, taküm nung temelenshiba adokdaktsütsü asoshi Tsüngremi ne sarasademji melangzü kenkenbo yutsüra ta sür. Asen Tsüngremji temeim aser tapensaba Tsüngrem. Aser asenok Tamangertem ya pa temeimba chirtemji aji, aji asenoki metet. Tsüngrem temeim tebu ka ama, chichiba pei chiri, mepishibajibo, aser chichiba pei chiri sarasadembajibo langzür. Saka Tsüngremi sarasadem langzübaji, meimchirtem tangatetba, meimchir takinaba tila yariji masü. Saka Tsüngremi asenok sarasadem langzübajibo, Tsüngremer nükji nung aser tangatetba tuluba nung Tsüngremi asenok sarasadem langzür ta asü. Na kinabajibo tila ka dang na asüngdangtsü akok. Saka iba dang nungjagi tuluba tangatetba nung Tsüngremi ne nem telangzübaji agütsüner. Tsüngremi pa chirtem sarasademji teti langzür, saka yimya balala nung, category balala nung pai asenok dang langzür. Tsüngremi ne dang langzüba sarasademji, yes ta asütsü akok. Mesüra bangla nai sarasademba telangzübaji, no ta angutsü akok. No ta saka aji no ta asüba telangzübaji nai angur aji. Mesüra bangla ne sarasademji Tsüngremi kena dang wait ta asüba sarasademji telangzübaji asütsü akok. Asen sarasadem karbo idangjisa atalokdakjia Tsüngremi langzür. Aser aji yes ta asüba telangzüba. Iba telangzükba ya, ni asoshia tajangchiba aika dang lir. Saka recently, asen fellowship nung tenzüker kati, Tsüngremi la sarasadem langzüba indang mapang ka shia liasü. Lai kidang nungi alur, tanur school nung agizüktsü asoshi aodang, ano kanga dang apur, aser kari mali, anungji kidang nungi, Tsüngrem, ni tanep iba kidang nungi alur külen, tanur anir aoja, anungji ni lenmang nung tatsüka mojungi külen, kari ka arur külen, anener kü dang atong ta shidakjang, ta sarasademra ayazüka asü. Aji temenentsü ka südi. Saka temulung ajunga agi Tsüngrem dang ibaji mishi. Aser lakima ayazüker külen, mera ishika aor külen kari kati, sima nunger ka asü ta sako. Kari kati arur külen, kong ya aor aji school ya aor asünung, parja iba school nungji arung kodo, ta aser kari nungji ani keta aoa asü. Tsüngremi sarasademji yamaji langzür ako kenkenbo. Aser asen nüngdakba yari, Tsüngremi na tang kechi nüngdaker, ni kechi nüngdaker ibaji metet. Anungji iba yariji, idangjisa immediate yes ta langzüba sarasademji alir. Saka ano sarasadem karbo telangzüba nai akinaba ama mangur. Aser na aji na asoshi, nai meshiba dang nungjagi tajungba kar aliba agi, nai meshibaji mataloker asüdang, no ta asür ji. Ni kübo mesü ata tajang kodo ta Tsüngrem dang sarasadem. Saka Tsüngremi no ta asü. No ta asübaji ni telangzüba. Saka iba tatalokbaji ni asoshi Tsüngremi tajungba yutsü liasü ta asübaji ni ajangshi. Iba sarasadem langzübaji alir. Ano sarasadem karbo langzütsüba sür nung kanga dang aji talangka atadaktsür. Yongya süter saka mataloker. Jokola melangzü südi ta bilemer. Saka na atadaktsübaji tajungba ka asoshi joko ama toker lia telangzüba angur. Aser kodang langzür ibaji ang shitakba mapangji sa süadar. Anungji chichiba Tsüngrem chirtem sarasademjibo, Tsüngremi teti dang langzür, saka lenmang balala nungi langzür aji. Anungji na chichiba Tsüngrem chir ka süra bangla, na kümzükba tejangja aser Tsüngrem den anogoshia, asenok meimchirtem anogoshia jaja dang tanokshitsüba aika lir asünungji, temenen nunga alanger. Saka anogoshia taküm asüngsangshia, anogoshia taküm merükteshia, Tsüngrem anasai otetba tamanger ka na süra bangla, ne sarasademji Tsüngremi langzütsüba sa. Lenmang balala nungi Tsüngremi langzütsüba sa. Saka ano melangzüba, aser Tsüngremi mangashiba sarasadem kar lir. Aser itemji tangshi aruba ama Tsüngrem chir mekümtetra bangla na. Na Tsüngrem chir chichiba mekümtetra bangla ne sarasademji Tsüngremi melangzüja ta sür. Ano nai Tsüngrem dak tamang makatetra bangla, iba tamang makaba sarasademjibo Tsüngremi melangzür. Tasembuba nung, Tsüngrem aser pa o nungi pilar na temenen nung inyaka lira bangla. Nai temenen mechioki lira bangla. Nai Tsüngrem memeimba agi temenenji meimer. Anungji temenen nung na lira bangla ne sarasademji Tsüngremi melangzütsü. Ano pezübuba nung, pei sasa chungra ama olua bilema na, tematazütsü asoshi dang lia. Asen na ajungba dak temulung lema, iba nungji tiyaksanga dang aliba taküm ka süra bangla ne sarasademji Tsüngremi melangzür. Pungububa nung, Tsüngremi na azüktsü asoshi kenken discipline asür. Aser iba mapang nungji Tsüngremi asenok sarasadem melangzüi toktsür. Tsüngremi asen sarasadem melangzüi toktsüra bangla, takoksa ulura asütsü aji asenok. Asenok teimla ajak agi Tsüngrem. Aser Tsüngrem ajanga dang asenok taküm iba lima nung toktsü, iba lima nung temoatsü nung alitsübaji Tsüngrem ajanga dang. Anungji Tsüngrem dang sarasademba Tsüngremi asenok sarasadem melangzüra bangla takoksa ulura ko temeim atianutem. Anungji tang shia aruba sarasadem melangzüi nokdangbatemji kar danga ne taküm nung lira. Aser iba jagi ne sarasadem nokdanga Tsüngremi ne sarasademji aji mangashitsüsa lira bangla, ibaji asenok ken bushidangdi. Sarasadem nokdangba itemji kar kü dak lir asü masü asenoki bushidi. Aser Tsüngrem chir chichiba akümba ajanga, asen temeimba Tebu Tsüngremi asen sarasadem angashitsüsa, aser pai asenok sarasadem langzütsüsa, asenok ajaki pei sarasadem taküm ken meyipa repranga yanglushidi arung ta asenok ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Sanaker ajanga, sarasademji koda tongtibang, kechiba asen sarasadem melangzür, kechi koda asenok sarasadem melangzütsü item ama, tejangja layu balala nungi tesenteper dang kanga dang tayongzükba aser yamaji temoatsü tulu ngudaktsü nung sanaker dang kanga dang pelar. Asenok ajak ano tamang sarasadem kaji, pa aser par kibong asoshi Tsüngremer wadang nung ano talidang moaja amshiang ta asen arogopur ajak sarasadem südi. Yangi ano nia oda mapang tatsüka tatalokba ka dang shiner. Taoba hopta onok külem compound ka nung alir tsürabur tebuji treatment aru, kanga dang junga aru, saka koda masü, joko tia ka tenjia, ajungba dang tasüba talok. Aser iba amaji tasüba taloker külen, onoka yimdak tashi mi naor aru, arur külen ni ola ka angashi, ibaji kechi ta süra bangla, asenok ajak iba lima nung meimchir, tamangba yimsü balala amangertem ajaki sarasademer, Hindu nunger ya sarasademer par Tsüngrem dang, Muslim nunger ya par Tsüngrem dang sarasademer, aser asenok Christiantem ya asen Tsüngrem dang sarasademer. Aji oda yangi tatalokba ka ni angazükbaji, asenok ajaki metet sepchiwala, na asenok kiyong nung ya, anepdang nungi nikongtsütsü tashi aonsütsü yok yonga arur. Onok ateti arur. Asenok ajaki meteta alitsü, Hindu nunger ka, tera tashi kar ka, shaky voice ka na. Iba to kanga dang junga metetba aliji, iba anogoji onok compound jak ya ita aser. Taser shir kibong nung tasüba talok par kibur tebu mali saka kidang kiyonger sentepa mentepa lidang iba sepchiwalaji aru aser. Taser pa danga otsü tatalokbaji ashi. Pa kanga dang temulung raksa aser. Aser pai ashibaji, pa kur ka lemsatepa aser sentepa liba pur dangji, onok yimdak oa agi, ozü yimdak oa agi, ozü ali asoshi onok timtem ka lir. Ozü ali atsünga, ozü aliji atsünga ita agi nüburtemi timtem agütsüra. Ibaji atema onok kanga dang khuret lir. Anungji nenoki iba atemaji sarasademjang ta shia aser ya. Hindu nunger kati asen Christiantem ya amangba taküm Tsüngremji tejangja ochi Tsüngrem ta asenok dang iba amaji pai takangba yo meshi aser. Ta asüji sentepa libo purtem jak aya, yabo jungma asenok ajaki sarasademtsüdi ser, par khuretji shia sentepa liba purtem jagi, yamaji Tsüngrem dang temepishiba yoka sarasademtsür yoka aser. Panga iba sepchiwalaji kanga dang pelaseta nüktsü yima oa aser ya. Iba jagi nia kanga dang temoatsü ngua liasü. Atangji asenoki dang mamang teter ashi, tangaribo asen Tsüngrem dak amangbaji sarasadem nungji tashi lir, takokba lir ta asübaji meteta, iba Hindu nunger ka tamang nung jagi nia kanga dang temoatsü ngua liasü. Anungji iba jagi ano yangi sentepa liba purtem dak ni shinübaji, asenoki amangba Tsüngremji taküm Tsüngrem ako ashi amaji asen sanükeri koba sarasadem tashi indang tayongzükba tulu agütsüogo, asen taküm nung ibaji mapa küma inyaka aotsü, ano maneni dang merangdi ni, asen temeken nung aliba nüburtem asoshi, asen taküm kibongtemji temoatsü ngudakja aliba takümtem kibongtem südakdi ni ta, ibaji ano külemi ayongzüksemer. Tanü sentong nung, shilem agirtem ajaki kanga dang temoatsü taok ma nung agi arogo, shirnoki shilem agiogo, shilem agirtem ajak dang kanga dang pelar, nenok taküm sempet ano tarutsü nunga jentibur asoshi temoatsü anguba sempettem südakjang ta arogobur tamang sarasadem. Asenoki sentep tembang arung nung, senshi aotsü ken ka ano maneni tenti, ken züngdangba 63. Hymn number 63. Ne o kü mulung nung ayu. Ken züngdangba 63, lapokra asenok ajak külemi noktaker maneni tenti. Ne o kü tetsüng milen lir, kü lenmang tesangwa lir, temenen nung ni kümzüktsü, kodang lenmang sayutsü. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenaktsüsa, ni na anema tai memenaktsü, ne o kü mulung nung ayu. O Kibuba ne o tetki, maraktsü itanga lir, ne dak mulung lemtettsüsa, na teti anasa lir. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenaktsüsa, ni na anema tai memenaktsü, ne o kü mulung nung ayu. Ne o agi shinba Khrista, kümtetba ajanga, tekümtet tesünep bener, samartem dangi arur. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenaktsüsa, ni na anema tai memenaktsü, ne o kü mulung nung ayu. Telok mendi. Tatem nung asenok ajaki shilem agia sarasademer iba sentep tembangdi. Onok ana bena asenok ajaki külemi sarasademdi. Asenoki Tsüngrem dang sarasadema asenok tenzükba ama, sentong taok ma nung temoatsü ma nung, tembangtsü nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Asen sanaker ajanga, sentep metenzükdang sarasadema kiogo, saka ano maneni, koba ULB election lir iba atemaji asenok ajaki ano sarasademtsüdi. Naga liriba ajak nung, iba election mapang nung, Tsüngremi mulungba lenirtem shimtetdakjang. Aser iba election anogo nung, alima tensa tia süngjema mayutsür, tsüngsang mapang tajung moatsür külen, nüburtem ajaki, ochishia, süngjema dang agitettsüsa, nübur ajak nem tangatetba agüjang. Azütokshi mesüra bangla rarangsang kechi ama kaidang, iba ya tebur junga Tsüngremi mulungba ama, tajungtiba nung agitettsü, Tsüngrem dang iba takangba olaji yokdi. Tenüngsang agütsüdi, aser ULB election atema külemi sarasademtsü, aser iba tatembang sarasadem tembangtsü asoshi yangi o jembir dang mepishia asüngdanga adar. Külemi sarasademdi. Tiang Lord Tsüngrem maneni ne dang asanger, Oba onok tashi maitaki dang sünger liaka onok tamang tila agi, ne dang iba sarasadem matenzükba ama iba sentong tajungtiba nung taok ma nung tembangtsü nung oba kanga dang pelar. Shilem agirtem ajak ano nai talidang moajang, jenti pur asoshi tarutsü nunga parnok taküm kibongtem ano nai temaba nung ajungketa moajangma. Tongtibangsa oba sanüker ajanga sarasadem nung koda tashi lir aser sarasadem ajanga onok taküm koda liyonga aotsü, item sarasadem tashi indang ashidang oba kanga dang pelar ne nang asanger. Yamaji Kibuba onoki angashiba amaji onok taküm nung, lokti nung sarasadem tashi jagi onok azüoka liba lirutettsü iba tangatetba tanela shisatsü agüjangma. Oba Tsüngrem, ano maneni ozü Nagalima nung koba ULB election lir, ya asoshi maneni sarasademer oba alima oba tanga inyatsü asoshi, oba onoki lenir shimtsüba mapang ka arudagi, yimli bilema oba na dang meimer, na kümtsübur, aser ochishia lenitsü asoshi oba lenir onoki nüngdaker. Tanü alima kanga dang teraksa agi sünga lir. Na meimba, na kümtsüba ochishir lenirji onoki kanga dang nüngdaker. Anungji oba onok alima yimya nung masü saka nai mulungba ama iba ya tajungtiba nung shimteta, alima tejaklen yanitsü asoshi oba iba lenirji onoki ne dang meshir. O Tsüngrem, aji oda koba anogo nung iba election agitsü ali, alima tensa ajak süngjema yutsür tsüngsang mopung tajung moatsür külen, nüburtem ajaki tangatetba nung na akümtsüba ne dak rangloker külen, iba shilem agitsü, oba nübur shia nem iba taochi tangatetbaji agüjangma. Kodaker Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, na onok den tena liasü, ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba ne chirtem, nai onok meimer, aser ne taochi nung ne sentong ataloka iba lima nung onok alitsü ne sentong lir. Saka Kibuba onok ne dak amangba nüburtem, onok sarasadem nai melangzütsüsa lira bangla onok takoksa tulu. Anungji Kibuba kecha agia onok sarasadem mangashitsüsa metongdangtsü, Kibuba nai onok nem tangatetba agüjang. Kecha agi onok nai mangashitsüsa, onok sarasadem nokdangtsüsa, kecha agi onok nokdanger ibaji angateta melenshitsü taoji agüjang. Nosang bener onoki yang nungi sensa lidi, ne tekülem ki toktsür onok yang nungi oa kasa, na temoatsüba tanela agi onok aniang, aser taruba sentep nunga onok ajungai longso aragi na külemtettsü ne temoatsü agüjang ta sarasademer, ne mulungsang. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela